Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'anul Karim dalam surat Al-A'raf, saya ingat. Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala syahidna an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Ketika Tuhanmu, wahai Rasulullah Muhammad, mengambil janji dan sumpah, mengeluarkan anak cucu cicit Adam daripada sulbi Nabi Adam, mengambil janji dan sumpah, alastu bi rabbikum, bukankah aku, yakni Allah Subhanahu wa taala, Tuhan kamu? Mereka semua menjawab bala, ya, syahidna, kami bersaksi. Janji ini perjanjian yang diambil oleh semua makhluk. Sebelum makhluk itu dicipta dalam bentuk wujud yang sedia ada sekarang seperti kita. Dan bahagian daripada dasar iman kita kepada Allah Subhanahu wa taala, al-imanu bil ghaib. Percaya kepada perkara yang gaib. Perkara yang gaib adalah bukan perkara yang tidak wujud. Perkara yang ada yang kita tak dapat kesan dengan fisik kita. Seperti mana kita beriman kepada syurga, kita belum pernah nampak. Demikian juga neraka, belum pun pernah kita melihat. Demikian juga timbangan, sirat, mahsyar dan seumpamanya. Seperti mana kita beriman kepada adanya perkara yang gaib seperti ar-ruh, yang kita tidak dapat mengesan sentuh dengan mata ataupun dengan alat apapun juga untuk mengesan kepada ar-ruh. Seperti mana kita pun tidak dapat mengesan rasa manis, rasa pahit, rasa senang, rasa susah, rasa gembira. Macam mana kita nak kesan? Idzan hal yang gaib adalah perkara yang tidak dapat dikesan dan disentuh oleh manusia, tapi bukan perkara yang tidak wujud. Ketika kita beriman kepada Allah Subhanahu wa taala sebagai Tuhan, tuntutan kita kepada keimanan kepada Tuhan, percaya apa yang difirman oleh Tuhan. Di antara yang difirman oleh Tuhan, kalau kita pernah ada satu dahulu dalam satu keadaan yang diambil janji dan sumpah dan kita pun menjawab. Sumpah dan janji tidak akan diambil melainkan kepada orang yang waras, sedar ketika diambil janji dan sumpah. Kita tidak akan mungkin akan janji dan sumpah kepada binatang ataupun kepada benda mati pokok, disebabkan oleh karena mereka bukan makhluk yang kita boleh communicate dan sedar apa yang kita nak janjikan atau apa yang kita nak ambil janji daripadanya. Tapi janji itu hanya khas kepada mukallaf, yakni orang yang ada akal fikiran dan sedar akan apa yang disampaikan untuk diterima dan diambil janji itu. Dan ketika itu manusia sedar dan tahu apa yang diambil janji kepada mereka, makanya mereka mengatakan bala, ya. Sebab mereka sudah sedar, paham apa yang dikatakan oleh Allah, alastu bi rabbikum, bukankah aku Tuhan kamu? Mereka menjawab bala. Tapi itu kejadian dalam keadaan kita tidak wujud dalam bentuk sekarang ini. Tapi kita dapat tahu sekarang ini disebabkan oleh kerana Allah Subhanahu wa taala berfirman memberitahukan kepada Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Seperti mana Allah menceritakan tentang perkara yang dahulu yang kita tidak tahu, Allah Subhanahu wa taala menceritakan perkara yang akan datang yang generasi yang dahulu tidak tahu. Allah menceritakan tentang embrio, tentang janin. Allah ceritakan bagaimana di dalam janin itu manusia dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala 40 hari, kemudian menjadi darah, menjadi daging dan berbentuk. Bila kita dapat buktikan ilmu itu sementara firman-Nya sudah 14 abad yang lalu, bukankah hanya baru
setelah dijumpai alat-alat canggih untuk membuktikan apa yang difirmankan 14 abad yang dahulu, terbuktinya sekarang. Orang dulu, yakni sahabat Nabi, ketika turun firman Allah Subhanahu wa taala tentang ayat ini, mereka hanya mengatakan sami'na wa ata'na, kita beriman. Walaupun mereka tidak punya alat untuk detect apa yang berlaku dalam janin, mereka mengatakan ini firman Allah, kita percaya. Sebagaimana mereka dahulu percaya kepada satu kejadian yang belum dapat ditemukan pada zaman itu dan ditemukan zaman sekarang, orang dulu pun percaya. Sementara berita ini adalah sekian ratus tahun setelah ayat itu turun, kita pun percaya kepada perkara yang berlaku sebelum kita dilahirkan, tentang berita diambil janji dan sumpah oleh Allah. Karena zaman bukan menjadi perbezaan bagi Allah, zaman lampau atau zaman sekarang atau zaman akan datang atau zaman akhirat, bagi Allah satu. Ilmu Allah tidak dapat dipisahkan dengan zaman. Allah ketika berfirman, ilmunya merangkumi zaman lepas, zaman saat turunnya itu firman, zaman yang akan datang. Tidak ada beza bagi Allah Subhanahu wa taala. Bagi kita, karena kita adalah makhluk yang terkait dengan zaman, kita adalah merupakan zaman abad 20 yang mewarisi kepada abad zaman 19. Yang abad 19 adalah orang generasi yang mewarisi abad 18. Abad 21 nanti akan menjadi pewaris kepada zaman kita, dan begitu seterusnya. Kita makhluk yang terkait dengan zaman, tapi ilmu Allah tidak terkait dengan zaman. Faham dong? Idan ini janji dan sumpah yang diambil oleh Allah Subhanahu wa taala daripada makhluk yang berakal, yang sedar ketika diambil janji dan sumpah oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa isi kandungannya? Alastu birabbikum. Bukankah aku Tuhan kamu? Kita pun menjawab, bala.